TPF ni je vision no success khaimaya sak porjonto o choba no continue jari tongnai. 7 bosor ni slai kwbang running choliwi tongo TPF ni choba, ha tei dophani bagwi choba. O ha tei dophano mwthangnani Bharat borsho o hai khe ba International Court Justice o thangwi tongjanai bichar bebosta tongkha khe abono chwng je Twipra hano phiyok maya sak chwng bichar nainai hinwi age bo kok rwlangjak. 12 lokho Twiprasa dophani bagwi chwng Supreme Court o dorbar kaitongmani TPF 7 bosorni running o boni history, je mission, je movement khaimani abo norok jotono social media ni bisingtwi kisa kisa sai mankha. Tini jora continue sara Tripura bikti gwnangwi, hayung ha gwnangwi, national level, North East level, international level jora chwng tini o social media ni jorao, internet ni jugo chwng nogo achuk twtwi hayung ha gwnangwi o Tripura ha bidesi bai satokjakmani, bidesi bai soson khaijakmani joto hayung ha gwnangwi chwng tini oro tongtwtwino khorang rohorwi tongo. Chini khorangno khwnagwi hayung ha gwnangwi tabuk khorang yachagwi phaikha. Hai khe ba Bharat borshono karwi world wide gwnangwi TPF ni je khorangno hayung ha gwnangwi kwbwi kwbwi de Tripura ha o phatani borok bidesi raja chakha, bidesi mukhyamantri chakha, Patal Kanya song samani dala de kwbwi o Tripura hano inquiry investigation jotono twrwk twrwk khaiwi kwbwi kwbwino Patal Kanya samani Tripura ha o 10 10 jona gonotontroni bumungwi, rajnitini bumungwi, dhormo name, rajniti name, i Bharatni Songbidanno maniyawi ayang narni international border, without permission sara, without visa sara, pass card sara, abai khlaiwi o Tripura ha o phatani bororok illegal immigrants hai khe ba beain onuprobeshkari bidesi sason soson khlaiwi tongphaikha, Patal Kanya samani kubui kok. Obo hai khlaiwi prithibio kaisa rashtroni tei kaisa rashtro o thangwi sason khainani, soson khainani, odhikar seknani bagwi international law hai khe ba biswoni law o tini jora tei ain toiri khaijakya kho. E Tiprasano phiyoknani bagwi hayung ha kotor gwnangwi khorang tisawi tini jora thuya chaya khlaiwi chini Miss Patal Kanya Jamatia 12 lokho Tiprasano phiyoknani bagwi, ha tei dophani bagwi sabo chwngno phiyogwi mannai, sabo leader, dophani leader sabo, rajnitini leader sabo, char bisleson khaiwi chini Tiprasarok leader no sininani jora nang tongkha takhuk tei bukhuk song. Je dopharok jatini leader no saimaya, a dopharok borokni ostittoni, borokni existence ni bagwi borok imang nukla. Je jatirok nijini jatini leader no saimannai, nijini dophano leader no saimannai, thangwi tongnani bagwi borok kaham ma khe saimano takhuk tei bukhuk song. O hano phiyoknani bidesini mukti rwnani bagwi khoroksa phano leader achaiya. 70 salni pore chwng chini Miss PK Jamatia no chwng jatini leader hisabe chwng tini bwskango mankha. A Miss PK Jamatia legal justice, legal fight ni bisingtwi i 12 lokho dophano phiyoknani bagwi tabuk movement choliwi tong takhuk tei bukhuk song. I Tripura rajyono sadin khe rwnani bagwi ekmatro Tripura ha-o Miss PK Jamatia simi se tini jatini leader hisabe Supreme Court o dorbar kai tongo. Aboni bade tei kebo leader kwrwi. Haini bagwi takhuk tei bukhuk song jotono charidik diya wansugwi chwng tabo leader no sininani nango. Leader kwbangma tongo. Rajniti leader tongo, 5 bosorni leader tongo, 25 bosorni leader tongo, 10 bosorni leader tongo, last fight khainaini leader tongo. Tripura hao leader kwbangma tongo, kintu dophani leader kwrwi tong, jatini leader kwrwi tong. Jatini leader tini jora tei Tripura hao achaiya kho, ekmatro TPF ni President Patal Kanya Jamatia. O Tripura hano bidesini mukti khlai kwlangnai Miss PK Jamatia.